Buenos días, compañeros. Quiero invitaros a participar en el curso sobre el bruxismo y, como sabéis, el concepto y la clasificación del bruxismo ha evolucionado en los últimos años, así como su manejo, apareciendo opciones terapéuticas novedosas como el uso de la toxina botulínica. La toxina, más allá de su uso a nivel estético, ha demostrado ser una importante herramienta para el tratamiento de diferentes trastornos temporomandibulares y para el manejo del bruxismo. A lo largo del curso aprenderás a seleccionar a esos pacientes y las técnicas más adecuadas para poder aplicar estos tratamientos en tu día a día. Un saludo y nos vemos pronto.